Mayap a abak pu, magrosaryo tana pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli ya king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam ning upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu, ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni, kapilan man, angga man king alang angga. Amen. Misterios ning ligaya. Ing mumunang misteryo, ing pangasubli nang mebie Jesus. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, angga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan mi Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo ning ligaya, ing pamaitas na banuang Jesucristo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Ligaya. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu pu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastol. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryos ning ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostol at kang Maria. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni kapilan man, angga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu pu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastol. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios ning ligaya, ing pamanuli na banua ning anghel kang Birhen Maria, kaladua at katawan. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Ligaya. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo pu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastol. Pakaluluan mu kami. Ing kalima nang misteryo ning ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria, anting Reyna ning banua at yatu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu pu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastol. Pakaluluan mu kami. Daun, Birhen ka pung kalinis-linisan anyang bayu ka manganak. Ipanalangin. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at kapilan man king alang angga. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan anyang kasalukuyan mung manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan anyang kaybat mung menganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Reyna, Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakwan nang anak neng Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralung ke mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampon nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga ning masampat mung atyan. O malugud, o mapamakalulu, o Birhen San Mariang mayumu. Panalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming sukat apaintuliran abang na ning pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalam na at dayun ming akamtan ing pangaku ra. King uli na naman Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Itang green. Siklaud tamu pu para king Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyaun na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang king pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasusugkulan kaniting krisis, layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Birhen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Mayap a abak pu karing sabla. Kaniting banal a misa, yabe taya king kekatamung panalangin ing kapasalamatan ning balayan ning mayap a pastul. At antimurin ding mituki-tuki, ding kekatamung kapatad a Parish Media Ministry, Sita Celis, Erwin Dizon, Mr. and Mrs. Rodolfo de Macali, Gloria Matic, Pina Mercado Zambal, Delfina Mercado Anonuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Mrs. Corazon Nicdao, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Cherry Gamboa, Mr. and Mrs. Renato David, Remio Soto, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Aguinaldo and Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Eliezer and Jocelyn Dungca, Mrs. Virginia Luge, Eduardo and Frida Gomez, Mamerto and Zinia Dizon, Mr. and Mrs. Romerico Dizon, Jess and Agnes Sarmiento, Sofia Nica Palma, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, CJ Caballa, Josefina Gozun, Mr. and Mrs. Edwin Cunanan, Ray Lizelle Rublico, Mr. and Mrs. Nestor Pagcu, Catalino and Ledilia Yumul, Cherry and Malu Mercado, Chito and Judith Butchu, Mike and Janet Kakayuran, Diego and Pamela Kabakungan for their wedding anniversary, Jerome and Wilmay Bulaon also for their wedding anniversary. Kambe da ring karelang pamilya. Special intention, Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Romalyn and Rachel Gomez, Mayor and Mrs. Eduardo Dimandatu, Miss Ria Cruz, Nida Silvano, Nestor and Delita Basilio, Alicia Samia, Jethro Gintu, Fidel Gozon, Beng Malyari, at ding kayang pamilya. Para king masayang kebaitan, 50th birthday nang June Cunanan, Clarence Joy Lopez. Para king quick recovery nang Francisca Lampa, Ann Antonio at kambe na ring kayang pamilya. Yabe tala naman pu ring kekatamung kapatad a meangu na bie, yuli no sana king maligaya nang kayarian, lalung-lalu na para king 22nd death anniversary nang Roy Caballa, Seferino Galang, Consolacion, Marcela Sikat, Puring David, Fernando Navarro. At antimurin ding kaladua ra ring mituki-tuki, Manuel Sr., Milagros, Ruben, Arturo Sr., Mariza, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Jerry, Gregorio Jr., Leonor, Noli Sr., Edwin, Arturo, Raymundo, Lourdes, Romeo, Tatang Mau, Alvin, Francisco, Eduardo Lee, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Francisco, Nicolasa, Teresita, Raquel, Raymond, Giancarlo, Edilfonso, Ricardo, Redentor, Roy, Peter John, Florentino, Remedios, Enrico, Perlita, Joel, Emiliana, Rosemary, Juanita, Segundina, Javier, at ding sablang kaladua. Pasibayu pu, mayap a abak karing sabla, atyu tana king kanam nang Domingo ning karaniwan a panaun. Anting metung a pamilya, makiabe taya pu king pamuklat a dalit. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, abe-abe tamung magmasusi kaniting Banal a Eukaristia king kanam nang Domingo ning karaniwan a panaun. Kaniting misa, aduan ta king Ginu king sesa na ing maging tula tamu, ya sana ing maging pikabsian tamu, at migit king sabla yang maglaman karing pusu tamu, bang maging tune tamung mapalad. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakalulu, Kristo, pakalulu. Ginu, Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakalulu, Kristo, pakalulu. Ginu, pakaluluan mu kami. At king yatu kapayapan. Manalangin tamu. O Ibpang atsu banua, ing malugud nang tangkan ing kekang kabiasnan, mikatawan yang tau kang Jesucristo, at binayu na ing kasalesayan ning ketawan, kapamilatan ning kautusan na king ganap a lugud. Yaninag na sa ing kekang kabiasnan ning pamanupad mi king keyang kautusan, at yatad na ing kekang kaligtasan anggana karing sikoti ning yatu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Nganang sasabi ning Ginu, Isumpa ke ing ninumang taung manalig king kalupa nang tau, king sikanan ning kalupa nang tau. Mengari ya king mababang tanaman king disyerto, a tutubu king malanging kapangaran, king gabun a malat, a alang bitasang tutubung tanaman, alang bitasang kayapan a mapalyari keya. Dapot panuanan ke ing taung manalig king Ginu. Mengari ya king dutung a tutubu lele na ning batis, at miraras la king danum ding wakat na. E ya tatakut potang king aldo daratang, uling manatili lang sagiwa ring bulung na. E ya maliligalig nung e mumuran, manatili ya pa muring mamunga. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, mapalad la ring taung manalig king Ginu. Mapalad la ring taung manalig king Ginu. Mapalad ya ing taung e makiramdam king yuyusuk da ring marawak a daraptan, at e makikiabe king dapat da ring makasalanan, ni makiluklukan man karetang alang Dios a katawan. Maburi na lang pibula-bulayan ding kautusan na ning Ginu, at keyang iyagkas aldo man o bengi. Mapalad la ring taung manalig king Ginu. Mengari ya king dutung a tutubu lele ning danuman, at mamunga king keyang kapanaunan. Sagiwa lang parati ring keyang bulung, magtagumpe sabla nang daraptan. Mapalad la ring taung manalig king Ginu. Dapot ding marawak e la makanyan, sepu la waring pipaid-paid na ning angin, potang datang ing pamanukum ding mangarawak a tau, mitalakad ali la, ni retang makasalanan ning katipunan da ring makatuliran. Mapalad la ring taung manalig king Ginu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Kapatad, anti na ning kekaming panaral ya i Kristo a sinubling mebie, makananu rang asabi ring mapilan kekayu king ding mete e la subling mie? Uling nung ding mete e la subling mie, i Kristo man e ya sinubling mebie. At nung i Kristo e ya sinubling mebie, ing kekayung kasalpantayanan alang kabaldugan, at atyu ko pa king pamikasala. Mangabaldugan mu naman king ding meniwala kang Kristo at mengamate na, e la miligtas. Nung ing kekatamung kapanayan kang Kristo para mu king bie iti, itamu ring taung dapat kalunusan dili keti king yatu. Dapot ing katutuan sinubli yang mebie i Kristo, at ya ing katunayan king ding mete subli la namang mie. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Tumula kayu at magsaya, maragul ing ablas a makapanaya kekayu karin banua. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, kinuldas ya i Jesus king talimunduk kayabe ra ding keyang apostol. Miras ya king kapatagan at disnan na la karin ding dakal karing alagad na. Atilu naman karin ding dakal a taung menibatan king mabilug a Judea at Jerusalem, king mabilug at menibatan karin Tiro at Sidon, ding aduang siudad king bebe ning dayat malat. Linawe na lang Jesus ding keyang alagad at ngana, Mapalad kayu ikayung pakakalulu, uling kekayu ya ing kayarian na ning Dios. Mapalad kayu ikayung danupan ngeni, uling mipakabsian kayu. Mapalad kayu ikayung tatangis ngeni, uling mipamatulan kayu. Mapalad kayu neng pikakasaman da kayu, sasakwil, at pamakarinayan, at panyabyanan marok king uli ning Anak ning Tau. Tumula kayu potang mapalyari na iti, at magsaya kayu uling maragul ing ablas a makapanaya kekayu karin banua. Makanyan kabud ing depatan da ring karelang pipumpunan karing propeta. Dapot kalulu na kayu ikayung mabandi ngeni. Tikman yu na ing kanawan. Kalulu na kayu ikayung ating labis-labis a pagkabie uling dumanup kayu. Kalulu na kayu ikayung sasagakgak king tula uling tumangis kayu. Kalulu na kayu ikayung pupurian da ring tau uling makanyan mu naman ing pamipuring depat da ring pipumpunan da karing e tutung propeta. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Mayap a abak pu, Among. Pu, balu nung apansinan ye, nyang mayari ing ebanghelyu, lawe ke maibuga ya kas ing mayap a balita ning Ginu. Dimdam yu, medyu migpos kung bagya. Kasi balamu manggatal ku dila, mas buri ke yatang sabian ing joke na ning Ginu. Ale? O kaya ing pamagmatula at pamagpakaili na ning Ginu. Ot pu sabi keni, pekiramdaman yeng masalese, mapalad kayu, ana, ikayung pakakalulu. Ginauk na ka keng bulsa mu, potang kaya kanita, akapkap mu, ala kang pera. Kaybat linawe meng wallet mu, kwak! Ngana, ala yang laman. Nang sabian mu, "Yay!" nga mu, "Ala kung pera," nga mu, "Mapalad ku," nga mu. Ay, e pu mag-joke ing Apung Ginu kanyan, ne pu. Mapalad kayu, ana, ikayung danupan. Ikayu na sang mapalad. Nyaman sa ing mamangan, ne pu. Dimdam mu na itang neng kai, gagalukguk kaya tiyan. Uling e ka pa mengan, ne pu. Kasakit na nita. Ay, mapali ya buntuk ing paring mataba, sundaranup ya. Anya, ikayu nang mapalad, ngaku kekayu. E pu magpakailing Apung Ginu, mapalad ya kanu ing danupan. Mapalad kayu, ngana, ikayung tatangis. Kabud nya mapalad ing tatangis, tatangis ya pin e. Mangagayat, mangiyak. Potang kai sabian mu, mapalad ya. O kaya ining tauli, mapalad kayu ikayung pikakasaman da, sasakwil, pamakarinayan, panyabyanan marok. Mapalad ka, tsetseska ra ka, mamarites da ka, tsaka ra ka panasakitan, ne pu. Makananu lang mapalad dening taung deni? Anya siguru pin ngaku na kekayu, ing joke na ning Ginu, o ing pamipatula na ning Ginu. Pero, lawen tayang masalese. Kaluguran kung kapatad, siyempre, atsu ya keni yan, mayap yang balita. Ing Ginu, magsalita ya kekatamu king miyayaliwang pamamaralan, at ining kekatamung lawen ngeni. Siguru pu lawen taya itang kabaligtaran na. Halimbawa, mapalad kayu ikayung pakakalulu. Susobra ka karakal a laman a bulsa keng bag, halimbawa, mapalad ka. Siyempre, dakal ka pera, ne pu. Pero bandang tauli, potang atin kang laman keng bag, potang lalakad ka. Yang ninu namu, pagdudan mu. Ang yang ninu namu, aro Diyos ko, atsu ne ata ing manako nga mu, aro atsu ne ata ini nga, itsura yang snatcher ini nga mu. E ka pu mipaindatun, ne pu. Mapalad ka kanta. Nung e ka mipaindatun, kakabag kang kakabag a salo, mitatakutan kang mitatakutan. Ngara pin deng kayanakan ngeni, praning ka, ngara. Nung mapalad ing praning, e na bisang mapalad. Praning ka, mapalad ka, ne pu. O yan. Ngeni, mapalad kayu ikayung danupan, lawen tayang kabaligtaran, ing mabsi. Pane pung malilyari kaku ini. Potang mabsi ka, lalu na misinobra ka kabsi. E wari, masakit mu naman. E balu ing daptan mu, magtsa ku nga mu, magkape ku nga mu, mag-CR ku, maglakad-lakad ku saguli kening mabilug a patio. Kaya e balu nung nanu ing gawan mu para milako ing kekang kabsi. Ngana pu nitang apu kanita, kuanan me ing sanduk, ngana, aguran me kanu, bang kanita magbaba ya, ngara. E mu na balu nang daptan mu uling sobra ka kabsi. O nung me-impatsu ka pa. E di mas masakit ya, ne pu. Mapalad kayu ngana neng pikakasaman da kayung sasakwil ding tau. Masanting pu itang makatas, itang pupurian ding dakal. Pero bandang tauli, potang kaybat da kang pinuri ring e gana-gana, bandang tauli, ika nang dili keta king babo. Ala na, at kaybat mibagsak na ka mu, at maragul a kalabug. Kaluguran kung kapatad, nanu ing buri nang sabian ning Apung Ginu kekatamu? Ing buri nang sabian ning Apung Ginu kekatamu, yapin itang lugar na king bie tamu. Neng kai pu kasi, ing maging problema potang atin na ka, atin kang pera, atin kang pikabsian, ne pu, atin kang estadu king bie, neng kai, o ini na ing maging identity mu. It defines you. Nanu ing atin ku will define me. Nanu ing estadu ku will define me, ne pu. Nanu ing kabibilian ku keng bie, o ini aku, nga mu. Pero bandang tauli, a-realize mu, mabud ngan yan. Pera ya, saguli, alayu yan e. Teka munta, sali ka nga lung brand new saken. Ala no rin e, wari. Memanyali ka mu, ala nang tambing. Kaluguran kung kapatad, makanyan mu naman. Ing kabsi, e naman mu maglamba iyan, ne pu. Ing buri nang sabian ning Apung Ginu kekatamu, nanu ing lugar na king bie tamu. Ining kikilalanan tamu. Neng kai pu kasi we're so much attached, masyadu yang maging ila na ding mag-identify keng kekatamu pung pangatau. Ngana pin, aliwa pu itang nung nanu ing atin tamu. Yapin itamu ita. Nune, nukarin tamu wari ibat, ninu itamu? O ita ing mas maulaga. Ninu wari itamu? Itamu ing lelangan na at kaluguran na at katulan na ning Apung Ginu. o ita itamu, at ita e mawala kekatamu, e mabati ita, e pu maglahu ining egana-gana ngeni kekatamu. Anya pin ing Ginu, king keyang misyun e wari, o reng deng paninintunan na, deng danupan, deng kalulu, deng mitatauli, deng mililele, ne pu, deng alang akarapat keng bie, o reng deng kaluguran na ning Apung Ginu, karin ya me-in love, karin ya pu balamu mu, ila reng kayang the apple of this eye, ngana. Anya, sukat tang makiwangis kareta, sukat tamung makilimpi kareta. Anya pin o ining kekatamung kikilalanan. Kaluguran kung kapatad, tutu, manyaman ing atin, lalu na ngening masakit ing bie. Katas na ning gasolina, katas na ning diesel, ne pu, katas na ning taba, katas na pu ning mayumu, egana-gana namu, mengatastas na ngan ing egana-gana. Pero, ing paganaka na ning Apung Ginu kekatamu, yapin itang ninu ing Ginu king bie tamu. Nanu ing papel na king pusu tamu, king kekatamung sarili. Mengari mu pu, misan meyagkat kung pilgrimage. Ketang pilgrimage ita, keta pu king Europa. Aminan ku pu, deng makapakiabe keng pilgrimage, deng atinan, ne pu. Dakal la pera. Anya pin anyang misan atyu kami ketang metung a lugar king Europe, kaybat mi pu ketang metung a pisamban, ngana pu ning tour guide mi, "Okay," ngana, "this is the shopping strip. Pero mimingat kayu," ngana, "dakal holdaper ken, dakal mag-snatch ken," ngara. Deng abe ku, kanya-kanya lang bag. Talaga namang akit mu la, ne pu. Celine, ngana, Zara, ngana, Louis Vuitton, ngana keta, Lacoste, ngana, egana-gana. Name it, they have it. Deng egana-ganang signature shops, atyu la ngan pu karin. Deng abe ku, bagyang kabit, ibu itang sabian ku kekayu nandin, deng kaul da keng bag da. Tsaka la lawe-lawe. Neng kayat ilang buring lawen keta, e la milublub. Bakit? Kasi, pakalawen da. Pota mawala ya ing bag da. O ing paring mataba, "Ay, ala yang pakialam, sige, lakad kene, lakad keta. Punta kene, punta keta," ne pu. Nung meyakwa ya pu ing wallet ku, palage ku, pantunan na ku nitang mekakwa kaniti. Bakit? Itampaling de kanaku. Ala yang laman e. Ala kang pigaganakan. Balamu mu ini, ing amanwa ning Apung Ginu. Potang atyu ka karetang taung inaus nang mapalad, malaya meng tanggapan ing Dios. Ala kang dakal kapikakunwan, ala kang dakal pigaganakan keng bie, uling ya sapat ne para keka. Lawen mu pu reng taung pakakalulu, deng taung, tang neng kaya mula keng dalan, neng kaya mga pagmulala ka, how do they survive, ne pu? Atin ke pung dating parokyanos ketang pibatan kung parokya, aus mi kaya Barack Obama. Balu yu ne siguru nanu itsura, ne pu? Metung ya karetang palabuy keng dalan. Kilala ya ngan pu ang maging king parokya. Anyang misan atad ke ning parokyanos, kumikit kami keni king metung a mall. At kaybat kabang yatad ke, akit ke yan. "Ay," ngaku, uli medyu makidad ya naman e. "Mabie ya pa i Barack," ngaku. "Wa pin namu," ngana. "Pagtakan me ing taung yan," ngana, "lito-lito yan, pero masikan ya," ngana. "E man sisipun, e man maguku, e man lalagna yan," ngana, kapalipalya na pu ning COVID kanita. Ngaku sinabi, "Len mu na, e man maka-face mask, face shield, e mi kaka-COVID ne," ngaku. Ngana sinabi ning abe ku, "Among ing COVID pa ing tumakut kanyan," ngana. "Keng dakal nang bakterya ampong virus daralan yan," ngana. Pero ngana pu ning abe ku, "Pero lawen mu among ne," ngana, "balamu, atin yang sasabian ini kekatamu. Obat boya, ala yang pigaganakan, pero ilalabas ya. At kaybat, e mi kakasakit," ngana. "Atyu ya pa murin ken." Kaya ngana sinabi, "Kasi pagkasyahan ne ning Apung Ginu. Kasi ila ren deng kaluguran na ning Apung Ginu." Kaluguran kung kapatad, e naman siguru kailangan mag-Barack Obama tamu. Ali, nune, ing kikilalanan tamu mu, nanu ya talaga ing laman na ning bie tamu. Tutu, masakit itang ala kang agaw keng bulsa mu. Pero neng kaya mas masakit, nung ala yu ing Ginu a maglaman keng pusu mu. O, iti ing importante. E baling ala na kang laman a bulsa, pero atin laman ing pusu mu at yapin ing Apung Ginu. Tutu, masakit ing danupan, ne pu. Pero nung ing Apung Ginu yang pikabsian mu, mas manyaman ya yata. Tutu, masakit ing tatangis. Pero nung ing tula mu, yapin ing Apung Ginu, manatili ya ining tula at sayang a ini angga king katataulian. At nung midinan kang pamikatagun para magpatutu keng Apung Ginu, agyang pang neng kai masakit ya, agyang pang neng kai pamakarinayan da ka, agyang pang neng kai balamu mo siran da ka ding aliwa, pero balu mu oyni ing tutu. King katataulian, e mu isipan nanu ing agawa ra keka deng taung den, nanu ing asabi ra keka ding taung den. Bandang tauli, ing importante, nanu ing asabi na ning Apung Ginu kanaku, nanu ing agawa na ning Apung Ginu kanaku. O, ita ing mas maulaga. Kaluguran kung kapatad, oyni ing panagkat na ning Apung Ginu kekatamu. What will define us is not what we have. Aliwa itang nung nang atin tamu. What will define us, ninu itamu, nu ta ibat, anak na katamu ning Dios, kaluguran na katamu, kayabe taya king balang penandit na ning bie tamu. At e na kata paburen kapilan man. Nung oyta ing atyu king bie tamu, kapilan man, kapatad, e ka maging kalulu, e ka maging danupan, e ka maging tatangis, at manatili ka ketang pamipatutu kaya. Anya pin, itamu ding tune mapalad. Amen. Talakad ta pu, ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Mapalad tamu nung makapakisanmetung tamu karing pakamalan nang diling Jesus. Makisanmetung ta karela king kekatang pamibiebie, at kabang atangan pung manalangin, Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Manalangin tamu para karing anggang kalulu, karing alang kualta, ding alang kapanintunan, ding mipagkaitan king karelang kalayan. Aduan ta king lipunan ing tanggapan na la, antimo nung makananu lang matulang matanggap king kayarian. Nya nga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Manalangin tamu para karing anggang daranup, danupan king pamangan, karing kakaluguran, king katuliran, king kapayapan. Manyawad ta para karing lugal king dulang da ring tau, antimo nung makananu lang lukluk king dulang ning Ginu. Nya nga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Manalangin tamu para karing tatangis, ding digpa ning sakit, keyalan palad ning pamanalipus ta. Aduan tamu ding kaparatang tau, dinan dong sangkan tumula, antimo ing pengaku nang Jesus karela. Nya nga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Manalangin tamu para karing pikakasaman, ding taung mababa antas a pamibiebie, ding ating kapansanan, ding taung alang alaga, Aduan tamu ing tanggapan no ning balang metung, antimo nung makananu nong gelangan Kristo. Nya nga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan. Iuli no sa king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O Dios, king kalukan ding pusu mi, manalangin ke keka, tanggapan mu kami king kekeng kainan at king kekeng kapanayan. Ipayabut mung tanggapan mi ya ing metung at metung kekami at tairan mu kami king ligaya ning kekang kayarian. Ban mibie-bie king lugud mu, manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, gagampanan mi ya iting pamagdaun bilang kapamintuan king kekang amanu, linisan na ke sana, ibayu at tairan painturu king alang angga ming kayablasan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Atyu keka ing kekaming pangayatyu, pangimut at pangatau. King pamibie-bie mi aldo-aldo, daranasan ming kekang lugud. King lugud mung tenam king meto yatu, binie ne ning kekang Anak ing Banal a Espiritu bilang mumunang bunga a babie garantia king akayabe mu kami king siping na kapilan man. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngami ngan kakanta. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamailasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, O Ginu, kekami yang gaganakan. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan, uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin a tiru ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a panenasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, tagpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisanmetung ya, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Ing pusu ku pagdulapan na, Kekayu pung kapatad ming atyu karing karelang pibale-bale na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mawari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. Ginu, magkaluban mu keng pamangan ibat banua, parati ke sanang mitmung danup manaya king tinape ning bie. Ipagkalub yu sana iti king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu saglit, mapilan a announcement. Ken pung daratang a Marso a 3, pagselebran taya pu ing ka-27 banuang anibersaryu ning parokya ning Mayap a Pastul. Kalupa na pu ning akaugalian tamu keng milabas a banua, metung pu kareng aktibidades a gagawan tamu balang anibersaryu ning parokya, yapin pu ing midake tamu pung grasya kareng kaparokya tamu pung mas higit mangailangan. Ngeni pung banuang a iti, aduan mi pu kekayung ating malualas at malugud a pusu, na mibalut kayu pung 6 a kilung a bias, at ilulan o ikabit ya pu ketang kule berding eco bag. Panayan mi ya pu iting idake yu anggang a 28 ning Pebrero, itang alas 9 ning abak anggang alas 10, keni pu king Parish Hall. Ing Ginung Mayap a Pastul, iya na pung balang mablas keng kayapan yung lub. Dakal pung salamat. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Ngeni pu ipresenta ke kekayu ing Statement of Income and Expenses for the period ending January 31, 2022. Income derived from mass collections, 57,721 pesos. Mass intentions, 21,650 pesos. Baptism, 22,150 pesos. Wedding, 10,000 pesos. Canonical documents, 3,900 pesos. Office donations, 5,282 pesos. Online donations, 13,009 pesos. So the total gross income for the month of January 2022 is 133,712 pesos. Operation and parish rectory related expenses. Operational expenses, salaries of personnel, 35,000 pesos. Stipends, 16,000 pesos. Fuel and transportation, 5,000 pesos. Communication allowance, 3,000 pesos. Office supplies, 150 pesos. Subtotal, 59,150 pesos. Parish rectory related expenses, meals and subsistence, 29,427 pesos. Utilities, 25,704 pesos and 17 centavos. Miscellaneous service cost, 3,000 pesos. Subtotal, 58,131 pesos and 17 centavos. So the total operation and parish rectory related expenses is 117,281 pesos and 17 centavos. Iles tala pu deni ketang gross income for the month of January. So the excess from income over expenses is 16,430 pesos and 83 centavos. Distribution pu, 50% will be the share for parish fund, another 50% share for parish priest discretionary fund, 8,215 pesos and 42 centavos. Deficit for the month of December 31, 2021, and ending balance as of January 31, 2022 is 60,929 pesos and 19 centavos. Ngeni pu munta tamu karing parish funds. Funds available as of December 31, 2021 is 181,089 pesos and 86 centavos. Expenses, church expenditures, 6,234 pesos. RQS or further studies, 10,675 pesos. PhilHealth contribution, 3,600 pesos. Bible Week celebration, 1,900 pesos. Synod expenses, 28,261 pesos and 55 centavos. Flower decorations, 5,000 pesos. SSS contribution, 1,170 pesos. So the total expenses is 56,840 pesos and 55 centavos. Fund balance, 124,249 pesos and 31 centavos. I-add tala pu detang 50% share for parish funds, 8,215 pesos and 42 centavos. So the total funds available as of January 31, 2022 is 132,464 pesos and 73 centavos. Pasibayu pu, dakal pung salamat king babie yung suporta king kekatamung parokya. Follow up mu pu ketang mumunang announcement keng Parish Week celebration, maganap mu naman pu ing renewal of commitment ampong induction kareng miyayaliwang LOMCAS, deng pung kekatamung religious and mandated organization. Karen pung atsu pa kareng karelang pibale-bale, nung bisa ko pung mag-renew, pabaluan yu la rin kekayung coordinators, ne pu, bang kanita, balu mi if you want, nung bisa kayu pang mag-continue keng kekayung ministry o keng kekayung organization. Kaybat, keni pung Parish Week celebration mu rin a ini, mag-2 years na pu kanyang alang mass wedding. Pero this year, lawen tamu pu nung atin pung mag-qualify, ne pu. Basta ing kekatamung requirement, kasal na lang huwes. Kasal na lang huwes. Kaybat, atin la pung parehu, lalaki ampo ing babai, una, baptismal certificate, ampo pang confirmation certificates. Nung kumpletu ko pu kareti, mag-report kayu pu keng office starting Wednesday hanggang mu pung Saturday. Deta mu pung milub karin, no matter nung makananu la karitak, nung adwa, atlu la mu, ikasal ko pa mu rin pu, libre, ala pung bayad, ne pu. Makanyan mu naman, on March 2 ya ba? Anniversary. 3. Keng March 3 pu, deta namang anak, mengaragul-dagul na, e la pa mebinyag, ne pu, hanggang 7 years old. Dala yu la pu keni, binyagan ta la, ala mu rin pung bayad. Libre pu, on March 3, ne pu. Kaybat, last na mu, ita pung amanuan da nanding panyawad tamung kasaupan, pikayari ta ne pu ini anyang milabasan pang banua, neng pamamie tamu pung ayuda kareng kekatamu pung adopted families na ning sesese na ning pastul, four times a year ne. During the anniversary, during March, kaybat pu Feast of the Sacred Heart na ning June, birthday nang Mama Mary keng September, ampo pa pu itang Secret Santa during December. So, makatapat pu keng pabanua, ing kekatamu pung parokya mamie yang regalu kareng kekatang kapatad lakwas mangailangan kekatamu. Valentine's bukas. Ne. Atatandanan yu pu inyang Pasku, digdagan ko reng kekayung inaanak, ketang aginaldo para pu keng Odette, ne pu. Bukas, e yu na ku de-date, okay mu. Pero itang pag-date yu kanaku, Sali ye ing 6 a kilung abias, ne? Ya pu ing kekatamung ibie para pu king kekatamung first quarter a pamamie ayuda kareng kapatad tamu. So, ita pu ing mumuna. Kadua, keta pung financial report, ala ko pung kutang. Uyan ako na naman kanyan e. Dapat atin. Bakit? Kasi, ot migbaba ya ing income, nga yu siguro. Ini pu kasing January me-report, minyara tamung one Sunday. Atatandanan yu? Gustu pung misasara ya ing parokya, ngening panaun ning pandemya king karanasan ku, misara yang one Sunday, apektadu ya itang tutuking aduang Sunday. Nya pin pu, mibuklat ne, pero ala pang tau. Kaya mibuklat ne, sanap-sanapan la pa rin deng tau ne pu. Nya pin, maragul ya epektu ketang kekatamung financial report. Pero ita pu migaganaka, at least e ya pu me-deficit. Nya ini pu ing maragul kung pasalamatan kekayu. Reta pung aliwang expenses, nung apansinan yu la, menga-trim down la. Iyo, malinawe kanyan e. Menga-trim down la kasi pu, mig-subsidize ya ing parish priest discretionary fund. Like, for example, keng food, ampo pang menga-minimize na retang allowances, ampong stipends. So, milabas ya pu ing January tamu, pangadi tamu sana, e ne rugu misasarang pasibayu ing pisamban tamu ne pu, tuloy-tuloy na ing kekatamu pung pamisasanmetung king kapagmasusyan kareng miyayaliwang activities na ning parokya. Nya pung February 11, that's the feast of the Our Lady of Lourdes, mekalwal na ke pu, kayabe da reng EMDC, reng Knights, ampo pa ing keng liturgy, apuntalan ta na la pu reng masakit, mabilug a parokya. Lugud ning Apung Ginu, okay ta naman, ne? O, okay na ke man pu, ala pa namang simptomas. Pangadi tamu pu na sana ditak-ditak, mag-normalize na ing bie parokya. Bang kanita pu, tumingkad pasibayu ing kekatamung pamisasanmetung at pamipasyag king kekatamung kasalpantayanan anting parokyana ning Mayap a Pastul. Salamat pu. Talakad kayu. Ay, ali pala. Siklaud kayu. Sorry pu. Panalangin para king halalan. Manalangin tamu ban king daratang a pambansa ampong panglokal a halalan, ing tune a magari ya ing kaburian ning Dios a mamantabe karing sablang bansa. Abe-abe tamung ipanalangin, iligtas mu kami, Ginu. Iligtas mu kami, Ginu. King pamamilit, pamamatakut, karahasan ampon terorismo. Iligtas mu kami, Ginu. King pamanloko, pamaglaram, ampon pamagbaluktut king katutuan. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagsuhul, kasakiman, ampon kasabuatan ban makapamirait. Iligtas mu kami, Ginu. King kayalang malit, king pamaglinlang ampong makitid a panlalawe. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagbanta, pamanakut, ampon kapanyiran a pamangamanu. Iligtas mu kami, Ginu. Abe-abe tamu pung ipanalangin, pakiramdaman mu kami, Ginu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing konsensya mi ya ing gawan tune tuntunan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing kayapan ding kekaldan ing mangibabo a parasan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing dignidad ning tau ya ing palaging galangan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ding maluka ampon maina ila ring migit miunang mitutukan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamanyese king kalikasan ali milako pansin. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamisanmetung ya ing mamie dalan king daklat ning kapayapan ampon katimawan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing banal a takut king Dios at lugud kalupang tau ing maging tuntunan da ring magnasang manungkulan king gobyernu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Manalangin tamu, itamu ngan pu. Pastul ning kaladua mi ampon talapagligtas ning meto sikluban, ing politika ya ing pagkalub mu kekami. Metung a panagkat ban sumuyu karing sabla, ampon dagul king kabanalan. Antabayanan mu ing politika king bansa mi, antimo ing pamanantabe mu kekami. Mananu na sanang ing pamanantabe mi king politika para karing botante ampon kandidatu, mamie parangal king mal a lagyu mu, at makasaup ban sumulung kami king kabanalan, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan. Mayap a yabak pu.